Долго подрабатывай, позицию делай себе. Тимофей, покрутил. Сейчас в отрыв отрывайте. Гарипов, в отрыв отрывайте. Получается передача, Гарик с ним рядом. Запас, эй, дальше в ответ. Понятно? Ой,